Takas panang sukimat, dagiti sorsorat, nga adda anay lanad. Iti Juan 11, iti 50. Ket di kay panpanunutin, amay paay kada kayo, amatay. Iti maysa a tao, gapo kadigiti umili. Ket saan ket amapukaw, iti sang kadagaan. Kas kinunana, taraytoy anayin lubungan, agtalinaed, iti agnanayon. Ngem iti tao, iso, kas mapukaw, tayti bagbagana, adaga, datayo, a tao, iti mapukaw. Ngagsublimit lang, kas iti daga. Takas kinunana niya po nga Jesucristo, iti Juan 8, iti 15. Da kayo, mangukum kayo, aman mayan nurot iti lasag. Ngem siyak awan ti tao, nga ukumek, dayta timbagana, nga awan gayam, iti tao, nga ukumen na. Tadigitoy, iso timang panpanetnek, iti kay papanan na. Iti babasa iti Roma 6, iti 21, anya nga rod iti bunga, nga adda kada kayo, idi kadagijay, abanbanag, nga ibain nyo ita. Tayti, tadayjay, abanag, no iso, iti ipapatay, kas kinunana. Tayti, digito'y abanbanag, namatay iti tao, kas agsublimit lang, iti daga. Digito'y mangpanpaneknek. Ngam aday bagbagana, kas mabasa met iti Roma 2, iti 16. Inton aldaw iti Diyos, ukumen nanto, dagiti palpalimod, dagiti tattao. Gayam iti kumen na, dagiti malang palpalimod, haan nga buo, nga tao, kas naglasag. No di digiti, aramid tayo betlaeng, iti panagsubli, na po nga Jesucristo, kas panangukum na, gapo. Ken Jesucristo, kas mayan nurot, iti Ebanghelyo, dayta, iti sinao, ni Apostol Pablo idi. Di kita amang panpaneknek, nga adda, anay lanad, iti surat. Iti Juan 12, iti 48, iti tumalikod kanyak, ket di naawaten, dagiti sao, adda mangukum kinkuana, iti sao, ngayon sao, iso ti mangukum to, iti kamaudyanan nga aldang. Iso nga digiti kabsat kas mabasa, iso digiti ti napaypayso, nga nailanad, iti sorsorat. Iso nga kabsat, ringan tayo, iti panpanunot tayo, nga may paay, iti panagdayaw, iti Diyos. Tadigitoy, sa timang panpanetnek, anay lanad, ngagturong, iti Diyos. Taawan iti tao, abumato, iti rabaw, iti daga. No di ket agsubli tayo metlaeng, iti tapok, kas digiti, mununa idi, at tao, kas ni Adan kini Eva, nagsubli metlaeng, kas tapok, tayo so iti baga, inbilin, digiti, adda, anay lanad, iti surat. Iso nga digiti kabsat, iti kas ibagbagana, tilinaon ti surat, no kasano, nga isalakan tayo, iti kararwa tayo, no kasano tayo nga ispalen, ngagsubli, iti Diyos, digitoy, anay lanad. Isong kabsat, kas iti pamati, isumet laeng, iti mangisalakan kada tayo, iti napudno,
apanagdayaw. Saan nga gapo iti religion dayta binangon dalang dayta nga religion iti kaadwan. Ngam di kinagpaiswanan na kabsat adda lang tayo nga garamid iti pagsayaatan tayo tapno adda nga paka bangaran iti tunggal espiritu iti tao. So nga digiti kabsat kas adda nga kunakmanen nga digitoy iti pagibasihan tayo gapo iti panangtalyaw tayo iti Diyos. Iti Diyos karod har nga makikita tayo iso na maysa nga espiritu. Ket adda mo ti man nangisalakan nga iso niya po nga si Kristo imay nga rod gapo kadagiti lukot ti pagbasaan nga sa digitoy iso ti bang panpaneknek ngayon tayo adalin. Ta iti Diyos masirib isuna amuna noan niya iti panunot tunggal tao digitoy. So ngay dandan ko kabsat awatin niyo analaing digitoy akay papanan na. Ket agyamanak iti Diyos Ama manakabalin iti sa amin. Amen.